What is going on, guys, and welcome back to a brand new episode here on the channel. In this new video we are guest at one of the biggest koi harvests of the season. Make yourself comfortable, because for the next 40 minutes you can enjoy the jumbo koi from the champion mud pond from the N&D Koi Farm in Japan. New in our series is the N&D Koi Farm. Thanks to Kobayashi-san, we can exclusively take you on this amazing harvest today. For the new viewers, welcome to our channel and don't forget to subscribe for more koi videos. First of all, I would like to congratulate the N&D Koi Farm with being grand champion at the Nagaoka Koi Show 2021. With her great 7-year-old and 78 Marusho Sanke, she turned out to be the best of the show. Today we are guest at the N&D Koi Farm's largest mud pond, the Champions Mud Pond. For the next half an hour you can enjoy the entire harvest, including the best koi, which are presented one by one at the end of this video.今回初めて日本人ばっかり一人いたということで、日本語も通じてとてもいいんですけども、ちょっと寂しい気持ちをしてます。簡単に、説明させてもらいますけども、今年はカメラマンいいですかね。じゃあ先生、ちょこっと乾杯の温度お願いします。静かですけども。あなたもあの人にいろ去年じゃあぜひお願いします。どうですか。じゃあ、娘に預かりまして、また例年通りの話で、今年はですね、田中さんをはじめね、大野さん、小林さん、それからダイレクトさんのスタッフの僕はね、ずっと感謝してる。いつも親切にしていただいてね、それでいい声ができてるでしょ。たまには上がってこない。すいませんでした。ですから、ダイレクトさんとスタッフの皆さんの健康を祈って乾杯。乾杯。はい。ちょっと説明をしてよ、説明を。なぜそれを入れるかを説明して。豊作祈願と、魚は無事みんな上がってきますんで、豊作祈願ですね。いい声が上がりますように。はい。はい、ありがとうございました。
ピッピッピッさっき見たもう一本苦い足みんな逃げた。ちょっと引っ張る違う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 カメラ撮るの全然バレないバレないダメだ。じゃあこれ先。水を尻尾気をつけてね。いいよ。はい。立派になった。あんな小さかったのに。このスタイル持ってる。
言っちゃった。かな。この辺見たと僕はさ、ものすごいそっちまで行ってんだよ。動かない。動かない。思うか。レーサー。でけえ。うん、すごい。疲れるだろいいなりましたね。すごい。痛いのも。
山頂が上がってこないですね。やっぱりあっち行ったらね。何のためにここまで来たんだなけどね。お前リンゴのお土産たくさんもらったんだから、あ分かったそんなわけにはいかねえよ。じゃあなんとかあげる。今更そんなわけにはいかねえよ。俺も食っちゃったしな。味どうだったんですか。美味しかったですよ。そうですか。その味食べた。いいです。先生が選びます。はい、山吹から行きます。山頂上げるとき教えて。やめときますか。バッテリーがなくなるってやる。早くしないと。よし。今聞いた。ちょっと次もあと君ちょっとこっち見て。はい。ちょっとだけな。山頂の単価見えねえよ。いいよいいよ。分かったもういいよ。分かったよ分かったよ。持ってよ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 。バッテリー入れる。いいよ。惜しかった。危ねかったよ。3。僕らのイメージなんですけどね。これどこ入れます？それなんだっけ。そうは。